Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa 'alal zalimin. Wala ilaha illallahu ilahul awwalina wal akhirin. Wa qayyumus samawati wal ardin. Wa maliku yaumiddin. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilaih. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah, wa man yudlilhu fala hadiya lah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ihfazna min kaidil kaidin wa min hasadil hasidin wa min sihris sahirin ya rabbal alamin. Allahumma irfa' 'anna al-bala wal waba wal corona ya rabbal alamin. Allahumma ati nufusana taqwaha, zakkiha anta khairu man zakkaha, anta waliyuha wa maulaha. Allahumma irfa' 'anna al-bala wal waba wal corona ya rabbal alamin. Allahumma inna na'udzu bika min jahdil bala wa darakis syaqa wa su'il qada wa syamatatil a'da. Allahumma man arada bina wa arada bi islamina wa arada bi a'radina wa manhajina wa bi dirasatina wa man hawlana wa masyayikhina bisu'in aw hiqdin aw hasadin aw fitnatin aw sihrin aw fasadin aw syahna'in aw khiyanatin aw iftira'in aw saddin. Allahumma asrif 'anna syururahum waj'al syururahum 'ala nuhurihim waj'alhum ayatan wa 'ibratan li ulil albab ya sami'ad du'a. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Wa sallallahu wa sallama wa baraka 'ala 'abdika wa rasulika nabiyyina Muhammad wa 'ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillah, segala puji bagi Allahu Jalla Jalaluh. Masih lagi kita duduk di dalam pengajian kita, iaitu mata pelajaran yang ke-12 daripada bab-bab sakut paut dengan amalan-amalan seseorang muslim yang berlakunya di kubur-kubur orang-orang Islam itu jugalah. Maka insya-Allah kita telahnya kupas dah sedikit daripada hukum-hukum kita menziarahi kubur dan dalil-dalil kata di sana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengizinkan bagi kita sebagai ummah menziarahi kubur Nabi alaihi salam, kuburnya para-para, apa nama ni, orang-orang yang meninggal di kalangan orang Islam, itu disyarak mari. Dan tujuan kita gi ziarahi kubur, maka kita pun telah menyata gi dah lah pada pengajian kita yang telah lepas mari. Insya-Allahu Ta'ala, kita nak tengok pulak lah, setelah daripada suruhe tu ada, ya gu, suruhe tu gu dengan gapo? Gunyo, apa nama, dengan larange. Apabila ada suruh kita menziarahi kubur, nescaya di sana kita kena tahu juga kata gapo, iaitu apakah yang ditegahkan dalam ugamo kita apabila kita menziarahi kubur. Situ kena tahu juga. Ada suruh, ada larang. Supaya diri kita ni boleh duduk di atas bantase. Nah, tak jadi silap kacing kita dalam masalah perjalanan ni. Jadi, yo kato dengan caro kesimpule lah sikik kito nok royak di sini. Yo kato sesungguhnyo sunnoh tu teloh date dengan menegoh daripado uruse-uruse yang berbagai-bagai uruse sakut paut dengan kito menziarahi akan kubur. Kenapo? Kerano nok jagonyo keasaan kito kepado Allah Subhanahu wa Taala. Jadi kewajipe di atah tiak-tiak ore Islam, lelaki pun baik, perempuan pun baik, keno menuntuti mengaji belajar supayo sejahterolah kito daripado kebatilan dan selamatlah kito daripado kesesatan. Caro kito gi di kubur tu, gapo gatik bendo yang ditegoh dale ugamo kito, dan di kawase kubur tu gapo gatik yang ditegoh dale ugamo kito, situ patut kito keno tahu, keno bercaro. Nah, kitab ni senantiaso duk lagi kitab kelah 8 kito lah. Iaitu kitab Muqarrar Al-Aqidah Ula Tsanawiyah ni lah. Ha, pakat duk mengaji belako di tanoh air kito di sini. Napok tu dok? Ha, baik. Yo kato di sini, yo kato, wa min zalika, dan di antaro perkaro hok jadi kelarange tu, jadi tegohe tu dale ugamo kito tu, tentang tatkalo kito gi ziaroh kubur ataupun di kawase kubur tu hok tok leh nok wak tu gapo gatik. Ha, mari kito tengok. Yo kato yang pertamo, an-nahyu an qauli hajri inda ziyaratil qubur. Ha, makno tegoh dari percakapan yang tok sesuai. Cakapan yang tok molek, cakapan yang peseng kato ugamo kito tok aku, tok redo, tok izin, tok nyo suruh. Ha, tu cakapan tok molek. Hajr panggil. Tatkalo kito nok gi ziaroh gapo? Tatkalo kito nok gi ziyaratil qubur. Ha, apabilo kito masuk nok gi ziaroh kubur ni, perkatae-perkatae umpamo hok yang kito lagi akan sebut ni, tok layok, tok sepatut kito kecek di sisi kito duk nok menziarahi kubur. Napok tu dok? Ha, tu dio. Kenapo buleh kato gitu? Kerano Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah sabdo. Ha, Nabi kato, Nabi royak, sebab tu ado hukum. Sebab gatungnyo, kerano bergatungnyo hukum itu di wahyu yang dipercakapkan oleh Rasul alaihi salatu wassalam. Ha, tu. Sebagaimano hadis yang dikeluarkan dale kitab ni lah. Yo royak kato rawahu Abu Dawud wan Nasa'i wa Ahmad. Cumo hok sayo dapati tu, iaitu hok Nasa'i rakam 2033. Sapo ado tenago, gilah, gi tengok, nah, gi tengok, gi lihat, ambik lah situ tu. Ha, baik. Yo kato gano, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wala taqulu hajran. Jange kamu, he umat aku, kecek, sebut di perkatae mulut kito ni hajran, akan hajr. Ha, hajran ni gapo? Wal muradu bil hajri. Ha, belum pado sayo nok gi ke situ tu, tengok sini sikik. Yo kato rawahu Abu Dawud wan Nasa'i wa Ahmad. Telah meriwayat akan ini hadis oleh Abu Dawud dan Nasa'i dan Imam Ahmad. Sedangkan kalu kito tengok balik tertib zamani, tertib maso, susune maso, Imam Ahmad itu date dulu. Belum daripado Abu Daud, belum daripado Nasai. Kenapokoh ulamo kito mentakhirkan, membelakangkan Imam Ahmad? Tatkalo dio sebut kato rawahu Abu Dawud wan Nasai wa Ahmad. Kenapo dio buleh kato gitu? Kerano di sini dio takdimkan kutubus sittah. He nah, dio takdimkan kutubus sittah di atah kutub hok lain, kitab yang lain. Kerano ibu kitab hadis dio ado ni semuo. Ado Bukhari, ado Muslim, ado Abu Daud, ado Nasai. Kemudian Tirmizi, Ibnu Majah. Ha, tu tertib tu. Napok dok? Itu tertib. Kemudian Muwatta pun baik, Musnad Imam Ahmad pun baik dan lain-lain lagi daripado tu. Apabilo kito nok tertib mengikut Caro pengajie kito ni pasti kito keno ambik hok Kutubus Sittah tu duk depe. Rawahu al-Bukhari wa Ahmad. Ha, tu caro yang kito nok mendahului dengan caro istilah ulamo mustalahil hadis. Kalu kito nok tertib mengikut zamani, tak apo jugo. Ha, tertib mengikut zamani, kito tok Ime Malik dulu. Kemudie Ime Ahmad, kemudie Ime Bukhari. Lagu tu pun buleh jugo. Ore panggil tertib zamani, tertib mengikut susune maso. Ime Malik lebih tuo pado Ime Ahmad, Ime Ahmad lebih tuo daripado Imam Al-Bukhari. Itu susunan maso, tapi susunan istilah keno mulo Bukhari dulu. Nah, Bukhari, Muslim dan puak-puak pak ore daripado ashab as-sunan. Puak-puak sunan. Ibnu, apo namo, Abu Daud, An-Nasai, At-Tirmizi, Ibnu Majah, puak ni dulu. Pehe tu dok? Ha, tu nok wi kito jelas wi jadi molek. Baik. Dio kato wal muradu bil hajri, maksud dengan hajri hok Nabi sallallahu alaihi wasallam kato ni gapo? Gapo dio makno wal murad bil hajr? Hajr makno kito tok leh nok kecek hajran, hajran ni apabilo kito gi ziaroh kubo ni, apo? Dio kato kullu amrin mahzurin syar'an. Ha, tu. Iaitu tiap-tiap perkaro yang diharamkan pado syarak. Ha, perkatae pese hare. Ha, balah mano? Biaso perkatae pese haram. Ginilah kalu kito kecek. Ha, ginilah kito kecek. Perkaro hok pese haram ni ning, iaitu kito gi seru lain daripado Allah Subhanahu Wa Taala di kubo, hok tu kepalo sekali, tok leh. Napok? He datuk ning, berilah aku ning. Ha, gitu gini, mito hajak. Ha, ni tok leh. Haram. Napok tu dok? Itu adalah hukum haram. Kalu nok hukum taklifi syar'i, hukum haram. Tapi mengandungi syirik dale tu. Pehe tu dok? Mengandung gapo? Mengandungi syirik di dale kito seru lain daripado Allah Subhanahu Wa Taala dale rupo tu. Ataupun kito ni cakap-cakapan yang jadi dusto ko, cakapan yang mengupak ko ore ko, tuduh ore ko, rancange buruk ko, gapo yang keluar dengan lidoh kito di kubo jange. Pah ore nok wak jugo hok tu hak dio. Tapi hukum haram wak lagu tu. Mako apabilo kato haram, perbuate keno yu'aqab. Keno sekso lah. Ha, keno gapo? Keno sekso. Pehe tu dok? Ha, keno sekso. Pehe doh tu? Hok Nabi kato, "Wala taqulu hajran," hadis ni sahih nah. "Wala taqulu hajran," makno gano? Makno kito jange kecek perkaro-perkaro yang ditegohkan ataupun perbuate yang ditegohkan pado syarak, syar'an. Napok nah? Pado syarak. Ha. Wa ya'ti fi muqaddimati dzalika, dan date pado awal pekerjae yang ditegoh dale ugamo kito tu gapo? Hok mulo sekali, hok mulo sekali yang ditegohkan di dale ugamo kito, apabilo kito gi menziarahi kubo, itu gapo? Asyirku billahi. Iaitu kito menyekutu akan Allah Subhanahu wa Taala. Hok ni tok leh. Ai, demo kato kito gi ziaroh kubo tak dok syirik, syirik mano kito tak dok iktikad kato kubo tu yang menjadi akan kito, yang merezeki, yang menghidup, yang memati, yang mudarat, yang menafaat, kito tak dok iktikad lah tu. Napok tu dok? Ha, tu. Di kubo ni tak dok syirik. Ha, tu gitu. Kito jawab kato, pehe gitu tu jadi menyalahi syarak. Syarak ni, kalulah bendo ning ni, bendo menyekutu Allah Taala ni tok berlaku di kubo, nescayo Rasulullah tok lare lah awal-awal dulu nu. Tatkalo ore tu berime dengan dio, yo tok se wi gi di kubo. Takut gi wak pekerjae-pekerjae yang jadi menyekutu dengan Allah Subhanahu wa Taala. Takut jadi menyekutu dengan Allah Subhanahu wa Taala. Situ. Napok tu dok? Ha, ni tepak dio nok wi kito pehe. Takut jadi menyekutu Tuhe. Adakah mereko berime dengan Nabi tu iktikad kato, apo namo, kubo-kubo ore hok mati, kubo apabilo itlak kubo, makno mayat hok duk dale kubo tu beri manfaat, beri mudarat, menjadikan dio, merezekikan dio, memati, menghidup, seumpamo Khaliq Allah Subhanahu wa Taala, tidok. Tetapi hok takutnyo Rasulullah alaihi salatu wassalam, iaitu lah mano? Asy-syirku billah bidu'ail makburin. Ha ni hok takut. Ha, sebab tu ulamo kito wak hari nok wi anok cucu kito ngaji ni. Denge kito gi seruke ore hok meninggal dale kubur tu. Ha, tu apabilo kato ore ni pujo kubur, buke pujo kubur, pado hakikat pujo ore yang ado dale kubur tu, mayat duk dale tu. He tu dok? Ha, sebab tu denge kito serunyo ore-ore mati. Seru ore mati ni tok leh dale ugamo kito deh. Seru ore mati ni tok leh dale ugamo kito. Ugamo Islam yang sunnoh ni ning tok leh nok seru ore yang meninggal. Pehe doh tu? Hok ni ore panggil Islam yang asli, Islam yang, apo namo, ore panggil kato yang tidok bercapur denge apo-apo. Islam hok sungguh. Nah, Islam hok sungguh. Takut-takut ore pehe kato, kito takdok pun duk wak lagu tu, ore dulu-dulu takdok wak lagu tu, dok, ore dulu buat. Nah, ore dulu wak kijo lagu tu sungguh. Mako berhalo-berhalo ore-ore tok berime zame Nabi dulu ni, tok lain tok buke daripado manusio yang meninggal hok worok-worok, hok hebat-hebat, hok suko ibadat dan sebagainyo. Mako dijadike perkaro tadi itu pertengahan di antaro Allah Taala, di antaro Allah Subhanahu wa Taala melalui dio. Hok lagu ni ugamo kito tok sir. Napok tu dok? Hok ni ugamo kito tok sir. Sebab tu dio wi amare jago di sini. Kato gano? Kato kito gi wak lagu ni tok leh nah, kito gi seru ore mati tu tok leh. Gi kubur jange duk seru ore mati. Gi kerano nok berdoa. Kito ni doa wi ke dio. Buke kito gi mitok doa daripado dio, tok. Itu buke. Napok tu dok? Ha, tu buke masalah tawassul lagu tu. Itu panggil kato ad-du'a min dunillah. Kito gi seru lain daripado Allah Subhanahu wa Taala. Kalu tawassulnyo buke rupo lagu tu, kito mitok kepado Allah Taala, "Ya Allah, ya Tuhan aku, denge berkatnyo datuk ning gining-gining ni, aku mitok wi pelepahke aku daripado bala petako." Hok tu, tu rupo tawassul lagu tu. Kalu gi seru he, he gini gak. Hok ning ni makno kato bidu'ail makburin. Gi doa ore yang meninggal, ore yang mati. Hok ning ore panggil syirik, nah. Ha, ore panggil syirik. Ha, tok buleh. Walaupun kito takdok iktikad kato si mati tu menjadike kito, ha, merezekike kito, mudarat manfaat kito. Dok, tok pasti iktikad lagi, kito semato-mato seru dio, itu panggil perbuate syirik. Heran tu, perbuate syirik. Pah ore hok wak kijo tu nok jadi musyrik ke dok? Ha, situ tu keno tengok dulu kato yo reti ke dok. Yo reti ke dok, yo itu apo namo pehe ke dok. Ha, keno tanyo situ dulu. Setengoh ulamo kato dok, jatuh di dale syirik lalu doh. Setengoh ulamo kato dok, yo tok pehe lagi, ko dulu. Napok tu dok? Ha, sebab tu Imam Syafi'i rahimahullah taala yo kato, kalu kito wak satu perkaro yang haram umpamo ning, umpamo syirik umpamo ning, bilo yo jadi musyrik? Apabilo yo reti. Apabilo yo tok reti, ha, dihajarke dio dulu, dimaafke dulu, lepah tu hajar wi yo reti. Pah kalu dok degil jugok, barulah turunnyo hukum. Napok tu dok? Baru turun hukum. Ha, di sini, perkaro-perkaro ore hok sunnoh kito ni, alhamdulillah, pakat pehe, pakat tahu belako perkaro-perkaro ni. Ha, itu panggil fadlullah yu'tihi man yasha. Kelebihe yang Allah Subhanahu wa Taala nok wi kepado siapo-siapo pun yang gapo ore panggil kato, yang Allah Taala itu pilih. Ha, yang Allah Subhanahu wa Taala itu pilih. Baik. Tok leh nah, kito gi ziaroh buleh, tapi kito gi seru ore mati tok leh. Walaupun tok guru, walaupun tok wali, walaupun rasul, walaupun nabi, walaupun ibu bapok kito, walaupun sapo-sapo pun tok leh. Napok tu dok? Ha, tok leh. Sebab tu Tuhe kato dale Quran, "In tad'uhum la yasma'u du'aakum." Kalu kito seru dio, yo tok dengar hok kito seru. Pah takut ore mulah, Tuhe wari pulok satu ayat. "Walau sami'u mastajabu lakum." Ha, kalulah Yo dengar, tapi yo tak leh nak wi apo-apo kito. Nak memperkenakan doa kito tak leh. Nak wak apo Tuhe nak oyak lagu tu? Nak oyak Tuhe nak lare, tok soh wi kito suruh wak kijo lagu tu lah. Tu kito ore Isle hok sungguhnyo. Hok ning ning ore panggil kato pegange Isle hok sebenar. Hera tu, kemuliaan, kemurnian, kebersihan Islam yang sebenar. Tak setuju dengan ini pahaman oleh musuh-musuh Allah Subhanahu Wa Taala sekelilingnyo. Tak kiro sapo-sapo. Sebab gapo? Sebab dio beraso tok sir nak wi kito tu bulat ikhlahnyo doa kito, seruan kito kepado Allah Subhanahu Wa Taala, yo tok sir. Sebab tu kito apabilo pehe doh tu, alhamdulillah. Napok tu? Apabilo kito pehe doh tu, alhamdulillah, nyatolah kato Allah Taala kehendaki baik terhadap kito. Napok tu dok? Ha, kehendaki baik terhadap kito. Adapun, maaf lah nah, al-kuburiyun ni yo tok. Ha, yo maroh samo sekali. Apabilo kecek lagu ni, yo maroh samo sekali. Sebab gapo? Sebab atau, apo namo, maslahah hidup pe dio tu jadi kure. Ha, sebab tu yo takut sangat tu. Ha, sebab tu yo takut sangat. Panggil gano? Caro mikir al-kuburiyun. Ado ni negaro Arab sekare, tengoh-tengoh duk mari. Nah, belalah tengoh-tengoh duk mari. Insya-Allah, masya-Allahu kan. Nah, Allah Taala kehendak ia akan berlaku, tapi kito jago diri kito, anok cucu kito wi molek. Sebab tulah kito buleh duk ngaji kitab hok anok cucu kito duk ngaji ni, yang diakukan oleh seluruh ulamo ni, alhamdulillah. Ado berapo ore sikit yo, al-kuburiyun tu, tapi kito jange duk taruh penyakit dale tubuh. Nah, yo ko duk besar, ko duk besar. Sebab tu kito keno duk proses sokmo. Ha, keno duk proses sokmo. Kito tok panda nok cari, tok panda nok bahas sendiri, kito dengar ore ngajar wi banyok. Nah, dengar hok pesen nok tarik kito kepado ugamo Allah Subhanahu Wa Taala. Tok sir wi seru lain daripado Allah. Tok kiro sapo-sapo. Sebab Tuhe mureh. Fala tad'u ma'allahi ahada. Jange duk seru hok pesen doa ni serto Allah Taala mano-mano pun tok leh. Hatta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun Nabi tok sir wi duk seru dio, tok sir. Napok tu dok? Ha, Nabi tok sir wi duk seru dio, tok sir lagu tu. He tu doh. Ha, sebab tulah ore wak kijo lagu tu adolah zalim pado diri. Takut-takut ore kato, ayat tu berhalo, bukenyo ore hok mati, in tad'uhum la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum. Ayat ni berhalo, batu kayu tu. Kito kato kammil ayah. Cubo kito, apo namo, baco ayat wi habih. Sayo kato gano? Walau sami'u mastajabu lakum, ish, wa yaumal qiyamati yakfuruna bisyirkikum. Allahu Akbar. Hari kiamat esok, ore yang mati itu akan pelepah diri dio daripado ore duk seru lain pado Allah Taala, yakfuruna bisyirkikum. Tuhe menamokan seru lain daripado Allah dengan syirik. Pah kito kato, tak dok syirik pun kito duk seru ore mati. Ha, ni panda pado Tuhe. Ha, hok ni zalim ke diri ni, panda pado Tuhe. Nas'alullaha ta'ala as-salama wal afiyah. Hok ni berat ni. Zalim ke diri, tok soh lah, tok soh. Kembalilah kelik kepado Allah Subhanahu wa Taala. Ni buke ajare ore tu, ajare ore ni, dak, dak. Ajare Allahu Jalla Jalaluh. Ajare Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalu kito nok selamatkan diri kito daripado seksoe, kembali kelik pado ajare Allah. Tok soh kembali kelik pado ore tu, ore ni, takut kato Allah pulok. Dak itu. Kelik pado ajare Allah. Betul molek dengan ajare Allah Subhanahu wa Taala. Barulah kito selamat. Kito nok wi diri kito selamat. Nah, kace duk make, duk minum, jago make ni, jago minum ni. Katuk lagi idung. Wak apo? Kerano nok keselamate. Selamate dunio ni, ha, selamate dunio. Kito nok apo? Nok lak selamat daripado sekso api nerako esok. Nok. Sebab tu jange wak kijo lagu ni, Tuhe tok kene. Nah, buke sayo tok kene, sayo tak dok gapo. Sayo tak dok, buke hok kito duk royak ni, buke hok kito, hok Tuhe. Tok kene ke sayo, tak dok saloh. Tapi jange pesen duk becik ajare Tuhe, tak leh tu. Napok tu dok? Tak leh, tak leh, tak leh. Kito tok serunyo lain daripado Allah, buke makno tok, demo nok pakai kito, dak, buke gitu. Makno kato kito tok seru kerano Tuhe suruh tok seru-seru. Sudoh. Ha, wasatiyah hebat lah tu. Ha, kito nok situ. Napok tu? Kito pakak-pakak, pakak-pakak. ประคับประคอง bahaso Siye kato, pakat nasihat-menasihat. Tok suko sayo, gi kepado ore lain, takdok gapo. Kito takdok apo namo, telekak gapo-gapo. Nah, cumo kito nok royak kato wak kijo lagu ni tok leh. Mako kitab ni pun iktiraf oleh seluruh pakat duk ngaji la ni, la ni, duk ngaji hok ni. Nok kato hok tu hok ni tok leh lah. Nah, kito seroh anok kito kepado sekoloh-sekoloh, duk ngaji hok ni. Wak apo kito duk nok maroh pulok? Ha, jadi tebelik molek nah, tok leh wak gitulah. Habih situ. Dio kato, ويأتي في مقدمة ذلك الشرك بالله بدعاء المقبورين. Ha, ni tok leh nah. Kito gi seru ore mati tu tok leh. Seru ore mati. Pah demo kato, kalu kito takdok gi kubur, Tok Guru, kito seru rumoh kito tok leh jugok. Tok leh, Tuhe tok wi lah ni. Tok soh lah, Tuhe tok wi, tok soh. Napok tu dok? Tok soh, tok soh. Tok soh duk kacau lagu ni, tok masuk syurgo nah. Ha, tok masuk syurgo, keno duk dale sekso kito. Oh, nyanyo lagu ni, nyanyo. Piyo diri kito. Takdok ore lain. Ha, tok soh duk. Masalah buke benih loh nah, masalah syurgo nerako. Buke masalah benih loh. He molek tu. Kemudian وسؤالهم من دون الله. Duk gi soal. Soal makno nah? Gi tutuk, talabah, tutuk lain daripado Allah Subhanahu wa Taala. Ha? Duk gi royak hajak lain daripado Allah. Kito doh baco قل هو الله أحد، الله الصمد. Gapo makno الله الصمد? Allah lah Tuhe yang kito nok mengadukan hajak kito semuo kepadonyo. Tu makno الله الصمد. Tibo-tibo kito duk gi tutuk sini. Eh, datuk ning, wi anok aku ni menajah lah mengaji, wi sok, wi buleh lah, wi dio ni buleh gi luar negaro lah, wi dio jadi medik, jadi bomo, jadi gapo, buleh duk di situ sini, buleh kijo molek, duk gi mitok pado hok ni. Aleh lagu tu. Lagu mitok betul-betul lah, kito kecek mitok betul-betul. Ore Jawi kito takdok lagi pesen ni. Tapi ore Arab ado mitok betul-betul lalu. Nah, ore Jawi kito tapi ni jugok sebab kito tahu wak kijo lagu ni, kito keno terimo kasih pado alim ulamo kito duk tulung ajar kepado kito tani asah hok keno kepado kito. Kalu yo tok ajar kito, gi jugok kito ni pun. Ha, ni tok leh. Napok tu dok? Ha, kito jange duk wak samo di antaro ore hidup nge ore mati, tok serupo. Nah, makno kato ore hidup, kito wi yo make, yo make dok? Yo make. Kito kecek nge yo, yo dengar dok? Yo dengar. Kito suruh yo wak kijo, yo wak dok? Yo wak. Ha, tulung doa kepado ambo sikit, yo hidup, tak apo. Tak ado masalah. Tapi kalau yo meninggal doh, kito gi seru dio, "Hei, tulunglah, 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 tulunglah." Hok tu, tu Isle tok wi. Sekadar tu yo nok royak wi tahu. Takdok banyok pado tu kali. Nah, Isle yo tok beri. Pah kalu kito ugamo Islam, keno dengarlah ajare dio macam mano. سؤال من دون الله, lain pado Allah Taala, tok leh. Tutuk lain daripado Allah Subhanahu wa Taala. Hok lain bawoh belako. Sebab kito pakai دون, دون ni bawoh. Pah kito duk gi wak samo di antaro Tuhe denge makhluk ni pado masalah doa ni, ha, berat ha kito. Teruk ha. Sebab tu Tuhe duk royak doh dale Quran tu, Tuhe kato, "تالله إنا كنا لفي ضلال مبين إذ نسويكم برب العالمين." Kerano kito itu wak samo di antaro makhluk denge Allah pado masalah seru. Ha, ni berat. Tuhe duk royak kito gitu, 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 kito wak tok dengar dio. Dio nok murih. Demo tu gitu, demo ni kaum, apo namo, kaum dulu, kaum langit, kaum air laut, kaum tu, kaum ni, nyo kato ikut lah. Buke kaum tu, kaum ni. Ini adalah ajare Allahu Jalla Jalaluh yang menjadikan kito. Ajare Allahu Jalla Jalaluh yang merezekikan kito, yang menghidup, yang mematikan kito, buke ajare ore tu ore ni. Keno pehe molek tu. Ha, tu keno wi pehe nah, jangelah kito wak zalim kepado diri kito, jange, jange. Tok leh, besar ni masalah ni. Allah, tok bau syurgo. Ha, berat benar. Hatta Allah Taala, hinggo Allah Taala kato dale hadis kursi kato kan, "من أشرك معي غيري تركته وشركه." Sapo dio yang menyekutu aku pado masalah seru ni, aku akan tinggal yo nge demo tu. Ha, gi mitok demo tu hari akhirat esok. Pah nok gi mitok gapo? Hatta kito duk ngaji dale tafsir, Tuhe kato, "Limanil mulkul yaum." Tak dok piyo, wala nabi, walaupun rasul, walaupun malaikat, walaupun tok wali, walaupun tok keramat, tok gapo pun senyak bih. Tak dok kato gapo, senyak. Pakai duk die belako. Hinggo Tuhe yang menjawab. Lillahil wahidil qahhar. Pah kito nok gi tupe yo lagu mano kalu kito duk gi wak bendo hok yo tak kene lagu ni? Oh, berak nah masalah. Sebab tu ulamo kito duk royak pado kito ni, nok wi kito jago. Pah ore tokse jago, tak apolah. Nah, ore kato katuk lah idung molek. Ha, tokse katuk gak tak dok apo. Yo sendiri nok sakitkan diri dio apabilo, ha? Nas'alullaha ta'ala as-salama wal afiyah, afanallahu wa iyyakum ajma'in lah tak. Nok wak kerano kito sendiri yang buat zalim kepado diri. Tokse dengar, ha, sudoh. Nah, ajare ni jange. Kito sebab tu Isle kito yo suruh tilik pado perkatae. Tak kene ko tue tak apo. Tengok yo duk royak gapo. Napok tak? Ha, terkade, ha, tak leh. Ha, yo pesen kato ore kito ni yo tak leh yo. Ha, yo apo panggil kato, ha, power dio tu, tak Allah dio tu. Allah, nyo pak huduh sungguh kato. Ha. Wa su'alihim min dunillah, ha, wastighasati bihim, dan istighasah dengan mereka-mereka. Piyo mereka-mereka? Al-makburin. Makno si yang meninggal tu. Mati dan hidup tak samo deh. Kito royak, nok royak pulok sekali lagi, mati dan hidup tak samo. Tuhe kato, wala yastawil, apo namo ni, Tuhe kato dale Quran ni. Ha, makno kato tak samo. La yastawil ahya walal amwat. Tak samo di antaro hidup dan mati, tak samo. Napok? Ha, tak samo. Mati lah lain, hidup lagu lain. Kalu kato mati samo dengan hidup, oh, nyanyo paro-paro sahabat. Nabi tak dok mati kali, gi kebumikan Nabi. Oh, berdoso besar. Nah, gi taruh ore dale tanoh ni, sedangkan ore tak mati, berdoso besar. Oh, besar berdoso. Oh, panggil tak dok tu, oh, panggil bunuh ore pulok lagu tu. Kamu panggil kalu bahaso kasar, kamu hidup lagu tu. Dok. Nok royak tu yo kebumikan Nabi kerano Nabi itu wafat. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Kalimah mayyit ni makno kato kan, makno ore yang lagi akan mati. Nabi pun akan mati, ore hok duk jadi musuh dengan mu pun akan mati jugok. Nok royak kato kan Rasulullah ni adalah wafat, mati gi doh. Ado jugo ajare-ajare sesat ni duk haja mari kato Nabi ni tak mati. La ilaha illallah. Pah kito ore Melayu percayo. Percayo pelik-pelik bendo-bendo lagu tu, pah jadi ha. Habih maruah ore Melayu kito. Ha, tak dok aroh sungguh kato. Ore duk royak wi duk jadi molek ni, yo tak percayo. Yo tak percayo. Ore hok biaso nok heret yo biaso tu, yo percayo. La haula wala quwwata illa billah. Tak apolah, insya-Allah kito pakat-pakat baiki nah. Ha, kito pakat-pakat baiki. Wa su'alihim min dunillah wastighasati bihim. Istighasah ni makno kan? Kalimah istighasah ni ingat nah, istighasah makno kato kito gi mitok kepado ore ketiko kito penat. Kito duk penat, seumpamo, afanallahu wa iyyakum, kito duk lemah dale air. Mako kito serukan, ha, seru maso tu, panggil maso tu panggil istighasah. Maso kito duk penat, maso kito duk, apo namo, bersangat susoh kito seru. Itu panggil istighasah bahaso Arab. Nabi sallallahu alaihi wasallam masuk pere sekali dengan sahabat. Ni sekali, masuk sekali. Nabi masuk mide pere sekali. Dengan paro-paro gapo? Paro-paro sahabat dio. Ha, napok tu dok? Ha, paro-paro sahabat dio. Nabi masuk sekali. Ha, wak apo? Kerano nok royak tu Nabi alaihi salatu wassalam, dio wak contoh belako. Dale mide pere lagu mano, dale pere lagu mano, gini, gini, gini. Apabilo syiddah, makno bersangat susoh, musuh ni sere kito, kito ni sikit pado ore sokmo. Sahabat ni, ya Allah, jazahumullahu khaira. Sahabat Nabi alaihi salatu wassalam. Tak dok doh mereko yang lebih pangkat lepah daripado Nabi kito Muhammad sallallahu alaihi wasallam nok lebih pado sahabat, tak dok. Sikit sokmo puok dio. 300 lawe 1000. Ha? Sore lawe 20, sore lawe 10. Tu sahabat Nabi. alaihi salatu wassalam. Sikik samo tentera. Hok Nabi ni sikik samo. Sebab tu jange dok kecik hati dengan kato sikik-sikik ni. Dok. Sikik ni dale Quran puji belako. Napok? Hatta dale hadis pun puji hok sikik-sikik tu. Ahlul batil, ajare hok tok benar ni, yo hujah dengan ramai tu. Ha, yo hujah dengan ramai. Hinggo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sekali tu beraso jugok kato jadi tegih, berdegih. Ha, nama jadi luko dale hati. Sehinggo Allah Ta'ala kato, "Wa in tuti' aktsara man fil ard yudilluka an sabilillah." Kalu mung gi wak pakai, wak turut ore hok banyok hok dok ado atah muko bumi ni, piyo. Pakai ittifaq sebulat soro ore ahli tafsir kato ore-ore tok berime. Yo banyok samo daripado ore hok berime. Pehe dok tu? Ha, tu. Mako samo-samo ore berime tadi sendiri pun, hok yang berpege kepado benare sungguh, yo sikik jugok. Yo tok banyok. Sebab itulah, apo namo, ayat tadi itu Tuhe kato, kalu mung gi taat mereko yang banyok lebih pado mung, nescayo mung tu jadi keluar tubik pado jale yang betul. Tubik pado jale Tuhe betul. Ha, kito kembali kelik kepado maso Nabi duk dale peperange. Sahabat duk sekali ngan Nabi alaihi salatu wassalam. Puok yo puok sikik. Sere mari ngan ramai tu. Pah lagu mano sahabat buat? Istighasah, mitok tulung ngan Nabi? Lah, dok. Lah mano? Nabi dan sahabat ni duo-duo lalu, "Iz tastaghithuna rabbakum." Mereko itu mitok tulung maso mereko itu duk penat dengan Allah Subhanahu wa Taala. "Iz tastaghithuna rabbakum." Pah tu lagu mano jadi? "Fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal malaikah." Tuhe tulung, Tuhe perkenakan, Tuhe bantu dengan para-para malaikat dan tentera-tentera Allah Subhanahu wa Taala. Tu contoh. Nah, duk dale mide pere ni tak dok doh lah. Hati duk sining ah. Napok mati ngan hidup samo. Ha? Tetapi tok jugok. Sekali Nabi dok hidup tu, tok mitok jugok istighasah dengan Nabi. Tu dalil besar sekali kato istighasah rupo lagu tu tu tok leh. Adapun kito nok mitok tulung apabilo kito penat dengan ore hok hidup, tak apo. Supo ngan kisoh Nabi Musa tu dengan Bani Israel tu, "Fastaghasahu allazi min syi'atihi 'ala allazi min aduwwihi." Ha, tu tak apo. Mitok pertolonge buleh lagu tu, tak dok saloh. Napok dok? Mitok tulunge lagu tu tak dok saloh. Kito dok penat, susoh, nok bejale tok leh. Hei, pege tange aku, pipe aku, tulung bak. Tak apo lagu tu. Hok pesen ni kito dok kecek al-makburun ataupun al-makburin, hok mati tu. Hok ni dale ugamo kito tok leh. Ha, tu. Pehe nah? Adapun ajare sesat ni, tok kiro lah mano-mano pun, yo wak samo di antaro hok hidup ngan mati. Pehe? Yo wak samo di antaro hidup ngan mati. Ha, tu pehe tu nah. Ha, sebab tu, dok. Bagaimano nok samo di antaro hidup ngan mati? Payoh berhujah. "Wala tahsabannal ladzina qutilu fi sabilillahi amwat, bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun." Jange duk sekoh kato ore yang mati di pade, di jale ni Allah Taala itu mati, bahke dio hidup. Ha, tu. Mati kok mano Tuhe kato hidup, sebab tu buleh kito seru dio. Ha, ni apo yang kato hujah dengan mutasyabihatil Quran. Yalah ni. Ha, buke makno ayat mutasyabih sakut paut dengan sifat Tuhe sajo dok, buke. Hujah lagu tu panggil mutasyabihat tu. Sebab tu keno kembali kelik kepado fahaman sahabat tu. Sebab tu kito gantung pado fahaman salafus soleh atah hok ijma' salafus soleh tu. Untuk kito nok pehe maksud tu. Napok? Untuk kito gapo? Untuk kito nok pehekan maksud. Lalu, kito kato, adokoh isteri bagi ore yang mati syahid tu nok menikoh kawin baru buleh ko tok leh? Ha. Ko yo tok kabar, yo kato buleh. Ha, buleh kok mano suami tok mati lagi, dok hidup lagi. Ha, yo kabar. Ai, hok ni, ni hakikoh ni, hok kito dok kecek ni, hok ni hok syarak ni. Pah hok syarak Nabi kito bawok hakikoh ko Nabi kito bawok syarak? Nabi kito bawok syarak, pah tu hakikoh yang kau dakwo ni peheme pio. Ha, di situ yo akan, apo namo, jadi buku. Ha, jadi buku dengan ahlul haq. Ha, dengan ahlul haq pasal dio. Ha, sebab tu kito tok keno bimbe. Kalu kito nok jale di medan dakwah, jange kito sengko kato medan dakwah itu nok dihampakan dengan beledu ko, dengan bungo ko, dak. Fiha makarih wa syaukah, duri-duri. Sebab gapo? Qudwah kito huwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ha, iaitu Rasulullah alaihi salatu wassalam. Sebab tu tok soh dok jadi bimbe. Tok soh jadi rusing, tok soh jadi serabut. Nah, ha, tu dio. Baik. Mako istighasah lagu ni tok buleh nah. Hok demo kato buleh, biar dio ikut dio. Ha, kito tok soh, ore panggil mujadalah perkaro-perkaro yang ore takdok nok kebenare, tok soh. Kebenare, al-haqqu min rabbika. Qad tabayyana ar-rusydu minal ghayy. Nyato doh kato hok mano betul, hok mano saloh, nyato belako doh. Yo tok se, biar. Tapi kito jange ikut dio. Wak apo? Kerano saloh. Napok tu dok? Kerano saloh. Istighasah, hok pesen ning tok leh nah. Ha, tok leh. Adopun mitok samo-samo ore hidup ni buleh dok? Buleh. Piyo suruh? Tuhe suruh. Piyo wak contoh? Nabi Musa alaihissalam. Piyo aku? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pade dok gi? Pade. Adopun gi mitok ngan ore mati ning, toknyo Nabi Musa, toknyo Nabi Isa, toknyo Nabi Muhammad, tok hok awal sekali, iaitu Allah Taala yang aku, tok leh. Mako kito turut Tuhe. Napok tu dok? Tu dio. Wa talabi madadi, dan mitok pertolonge. Ha, duk madat, madat, madat ni, ha, ni, ni, ni. Dah itu. Ha, madat ya tu, madat ya ning. Ha, ni je lah. Di sisi kito ke Sunniyin, bendo ning adalah perkaro yang menyekutu akan Allah Subhanahu wa Taala. Adopun di sisi al-kuburiyun, famashi, takdok gapo di sisi dio. Sebab dio kok tu doh. Ha, sebab yo tu kok tu doh. Supo kito, sayo nok banding mudoh-mudoh ke. Sayo banding sokmo lah, nok banding wi napok. Kerano misal ni nok takribkan kito nok pehe. Halah mano? Yakni, kito ni apobilo tubuh bade kito bau sedak ni, kito suko lagu tu sokmo. Napok? Tapi kalu ore hok tubuh bade tok bau sedak, yo beraso sedak pese dio. Yo bau pese mase, pese dio pun yo bau sedak caro dio. Baju pese buleh wak tanggo naik pun yo sedak pese tu, yo keno lagu tu. Cema polok gitu pun, ha, yo napok molek. Ha, yo gitu. Di sisi kito ni, Sunni ni makno kato gi mitok tulung lain pado Allah Taala ni kiro kato besar lah doso di sisi dio, besar dio. Ha, nah, ha, dio beraso kato tak apo di sisi dio. Ha, jange lah, jange wak gitu. Ha, duk madat, madat, madat ni, ha, tok leh. Nah, di kuburiyun itu panggil ajaran al-kuburiyun yang duk jadi, apo namo, sebar-sebar. Jadi sokongikan oleh gharb, ore barat. Ha, barat suko lah ni. Ha, barat suko benar sebab yo tahu tu khurafat. Kalu bahaso siapo, puak งมงาย kato. Yo tok bene. Nok bene mengatasi ore musuh Tuhe lagu mano? Yo musuh Tuhe ni yo tengok reti. Kato hok mano Isle hok sungguh. Yo tahu. Allahu Akbar. Apo demo ni tok tahu nyo kaji. Oh, mallahu bihi alim, yo kaji tok supo kito kaji lah. Kito ado kitab ni wak hiasi yo, yo dok kaji, baco seko-seko, sebarih ke sebarih, sebuku ke sebuku lah. Tu caro dio. Ha, tu lah makno kato jauh nah. Wa talabil madadi wal afiyati minhum. Mitok selamat, mitok pertolonge daripado mereko itu. Piyo mereko itu? Al-makburun. Ha, bendo-bendo yang meninggal, bendo-bendo yang mati itulah. Lalu ulamo kito kato, fa kullu dzalika, semuo pekerjae hok sebut sakni tu, minasy syirkil bawah. Daripado syirik yang tere-tere. Ha, syirik yang tere-tere, takdok hok lain. Lepah tu demo nok kato, "Oi, buke syirik lagu ni, buke syirik." Ha, biar duk kato gi. Kito tok soh kace. Napok tu dok? Ha, akhirat esok beng gerak ore lagu tu. Nah, beng gerak cerak ore lagu tu, tok keno nok kecek banyok. Sebab gapo buleh kato cerak? Sebab Tuhe royak ngan nyato. Tapi yo nok putar, nok pusing, nok jadi wak kesamaran itu ini, ha, tu hal dio lah. Ha, itu hal dio. وقد ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أحاديث عديدة صريحة في المنع من ذلك والنهي عنه ولعن فاعله. Allahu Akbar. Dan sesungguhnyo telah date daripado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beberapo hadis yang banyok, yang nyato pado menegohkan perbuatan demikian itu dan lare daripado perbuatan itu dan melaknatkan mereko yang wak kijo-kijo itu. Ha. Tuhe laknat. Ha, ni berat lagu ni. Kito kato, takpo, seru lain pado Allah Taala jadi gano, yo. Ore mati nge ore hidup, kalu tok leh supo, yo. Ha, yo wak samo. Panda ni syaitan ni panda. Panda sungguh kato. Pak kito ni dok tahu doh kijo dio ni, إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير, nok mengajok pado nu api nerako sekali nge dio. Sebab tu keno panda kito. Duk dunio ni tok lamo tapi keno panda duk. Nah, duk gelomok gitu, sebab tu kato guru sayo, yo kato, kito nok lari pado dunio tok leh nok lari. Tapi kito keno duduk. Tapi duk wi panda, barulah tok silak kacing, tok silak jale. Supo nge ike duk dale lauk tu, nok lari pado masing tok lari. Tapi apabilo yo keluar tubik daripado lauk yang masing tu, kito nok rende dio, nok wak gapo, keno buh gare tamboh pulok. Sebab apo? Yo tok masing. Nok wi masing, wi sedak sikit. Ha, gitu manusio. Dale dunio Allah, ore tu gitu, ore ni gini, nyo syaroh ko tu, syaroh gini, kito pening kato. Nah, sebab tulah عليكم بالقرآن والسنة, dan kemudian peheme para salafus salih. Duk situ. Sene kito selamat. Ha, masalah ni. Pah tu masalah kito nok binokan dunio lagi, yo, tak ado gapo. Ha, nok wak kereto, wak kapa tube, mikir. Ha, tu makno kato caro yang logik, caro kito duk atah muko dunio ni. Ha. ففي صحيح مسلم عن جندب ابن عبد الله رضي الله عنه أنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل أن يموت بخمس يقول. Jundub yo kato, aku dengar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketiko Nabi itu nok wafat, belum pado Nabi itu nok meninggal, sahabat guno يموت. Ha. Kito ore belake ni, tok beradab dengan Nabi, kato Nabi tu mati. La ilaha illallah. Pah hok kito punyo menangih lah, siap lah, kito duk gi kecek kato Nabi mati, tak dak beradab. Ha, wak apo? Kerano ajare-ajare hok sesat ni duk syaroh kato Nabi tok mati pado hakikat. Ha, wak apo keno syaroh lagu tu? Kerano nok seru lain pado Allah Taala. Ha, ni berat. Allahu Akbar. Ha, tu sebab tu kito ore Isle hok sebenar ni jange wak senyak lah deh. Tok leh wak senyak. Pakat-pakat wak kijo, pakat-pakat pikul amanoh Allah Subhanahu wa Taala. Jange senyak. Syaroh nge molek. Wi caro mikir nge caro molek. Mudoh-mudohe, nah, anok cucu kito, negaro kito dapat selamat daripado caro-caro mikir yang saloh itu. Napok tu doh? Ha, yang saloh itu. Ha, baik. Belum pado Nabi nok wafat, dengan limo perkaro wasiat. Salah satu daripadonyo kato mano? يقول عليه الصلاة والسلام: ألا إن من كان قبلكم. Ingat molek, dengar molek, perhati baik hadis ni. Hadis ni ado ibroh bagi kito banyok perkaro. Ingat molek nah, dengar molek, dengar molek. ألا إن من كان قبلكم كانوا يتخذون قبور أنبيائهم وصالحيهم مساجدا. Hei, ingat-ingat ah. Sesungguhnyo mereko yang sebelum daripado kamu, piyo mereko yang sebelum daripado kamu. Kalu Nabi kecek lagu ni, kito sebagai ore pendengar ni pehe kato اليهود والنصارى. Yahudi dan Nasara. Tak ado ore lain. Ha, tu من كان قبلكم، يهود والنصارى. Lah mano? كانوا, dapati mereko itu, يتخذون قبور أنبيائهم وصالحيهم مساجدا. Mengambikkan mereko itu kubur-kubur nabi-nabi mereko dan ore-ore soleh-soleh mereko sebagai masajid. Gapo makno masajid di sini? Katonyo alim ulamo, makno tepat mengabdikan diri dio. Ha, tepat wak amal ibadat. Amal ibadat hok besar sekali, makno duk mengadu gapo situ. Kito gi masjid ni makno kan, kito gi berdoa. Sebab tu semaye pado loghat tu makno ad-doa. Makno doa. Pah dale semaye tu doa sajo. Tak kiro hok mano-mano, kalu kito pehe doa belako. Ambek di awal takbir hinggo suk sale, akhir sale doa dale tu. Yo tak lari pado tu. Dale rukuk ado doa, dale i'tidal ado doa, dale sujud ado doa, dale di antaro duo sujud ado doa, dale tahiyah pun ado doa, dale sale. Gapo? Dale Fatihah tu pun ado doa. Gapo namo lagi? Semuo doa. Mako Nabi sebut kato masajida makno tepak seru. Ha, kalu kito gi tengok ko Palestin, yo ado satu tepak duk bubuk tu lah, ore panggil Mabka Sulaiman tu ke. Ado sejaroh pakai duk bubuk, Yahudi kato hok aku, hok Isle kato hok aku. Napok tu dok? Ha, tapi ado ore Isle sejumloh, nah, mengaku kato daulah yo panggil daulah Israel ni hok Israel. Ya Allah, sungguh di kalange ore Isle kito. Ha, nyo buleh gi sungguh biaso tu doh. Ha, sebenar dok nah, dok. Ha, baiklah, hok tu bab dio. Kanu yattakhidhuna qubura anbiya'ihim wa salihihim masajid. Ha, pehe tu dok? Ha, tu dio. Makno menjadikan kubur-kubur para-para anbiya dan ore-ore yang soleh itu masjid. Ha, jadi tepak hok duk seru lain daripado Allah Subhanahu wa Taala. Sebab tulah kito nok tahu kato pengikut ore Yahud dan Nasara ni, perhati tengok, kato yo pujo kubur ke dok. Nok tahu kato ore mano yang ado dale caro mikir, ish, al-Yahud wan Nasara, tengok pado perbuate. Kalu pujo kubur lain daripado Allah Taala, mako itu ore panggil kato jerak denge caro mikir al-Yahud wan Nasara. Hera tu, sebab tu Yahudi suko. Suko denge mereko-mereko ini. Kalu kito tengok banyoklah di negeri-negeri, kito nok sebut takut setuh doh, tapi kito tengok sendiri. Nah, kalu kito gi di Pakistan, gi di India tu, kito tengok, buleh tengok nge mato. Tak ado bezo di antaro kubur ore Isle denge kubur ore Sikh. Ore Hindu, tak ado bezo. Ore Sikh buke Hindu, Hindu tu yo baka, Sikh. Tak. Hok ni gini, hok ni rupo supo. Nyo ado bungo, nyo gotu, nyo gani supo. Itu panggil bendo-bendo yang Nabi sallallahu alaihi wasallam tegoh ni ialah doh. Nabi tegoh tak seh lagu ni. Napok? Ha, sebab tu ore nok lota lagu mano ore ni Yahudi, tok Yahudi, sokong Yahudi, sokong Nasara, tengok dulu. Kato yo pujo kubur ke dok? Kalu yo pujo kubur, yalah. Ha, tu situ. Napok tu dok? Pagi tengok negaro mano hok pesen pujo kubur, ha, yalah. Tengok negaro pulo, yo pesen tu. Nah, hok mano hok pesen tok pujo, hok tu makno kato buke. Yahudi tok. Ni Nabi royak nge caro tu ke? Ning ore panggil kato mizan. Ukuran yang betul. Nah, ukuran yang betul. Hok mano? Ikut bayangan al-Yahud wan Nasara. He tu dok? Ha, tu. Lalu Nabi kato, "Ala fala tattakhidhul qubura masajida." Jago-jagolah, jangelah kamu itu dok mengambekke gapo namo? Dok mengambekke kubur-kubur tadi itu sebagai tepak dok seru lain pado Allah Taala. Jange. Tak leh lah tu. Nah, doh ulamo kito wak ritok di sini ni, dale jumlah sini ni, dale kitab sanawiyah kito ni, nok royak kato masalah seru lain pado Allah Subhanahu wa Taala. He tu nah. Ha, tu kito ngaji belako doh tu. Lepah tu Nabi kato, "Inni anhakum an zalik." Aku lare kamu daripado buat demikian itu, tak leh. Jange wak supo tu. Jange bino kubur, jange pujo kubur, jange nyo, apo namo, buat perkaro-perkaro yang ugamo kito tak suko di kubur, tak leh. Ha, ning lah ore panggil kato ajare Islam yang sebenar. He tu dok? Ha, beraso buleh terimo bagi ore buleh terimo denge hadis ni. Raso tak leh, tak soh terimo. Napok tu dok? Ha, tu makno kato, yo duk di atah taufik daripado Allah Subhanahu wa Taala. Hadis ni diriwayatkan oleh Imam Muslim. Ha, Imam Muslim. He tu dok? Imam Muslim royak rakam 532. Lalu dio kato, "Fadu'aul amwat wa su'aluhum hajat," dan kito serukan ore mati. Seru ore mati. Sebab gapo seru ore mati? Kerano i'tiqad mereko ini, ore Isle kito tak dok tepak kito lah ni, alhamdulillah. Nyo pere di Datuk Pombeng tu lah bilicing. Nah, hok ni panggil kato jazahullahu khaira jugo anna wal muslimin khaira jugo. Babo me พรหมินทร์ ni makno yo sere sungguh. Yo perak sungguh, makno kato tak dok mugo tu. Ha, yo tak wi seru lain daripado Allah Subhanahu wa Taala, jakso dio. Nah, sapa ke dio ni apo yang kato salah satu daripado ulama yang berjakso di tanoh kito ni. Ha, baik. Dan lain-lain lagi daripado tokoh-tokoh paro-paro ulama banyok lagi lah. Ha, tu banyok lagi. Seru al-amwat. Ha, bendo ore yang mati tu. Sebab gapo yo seru? Kerano yo iktikad. Iktikad yo ado. Kato apabilo roh tadi itu duk dale jasad, makno kato jasad tu tepak cema, yo kato. Ghairu muqaddasah. Apabilo roh tu cabuk daripado jasad tu, hakikat yo tak dok seru mayat, yo seru roh tu. Ha, tu pegange hok pelik-pelik bagi dio tu. Ado dale Quran? Tak dok. Ado dale hadis? Tak dok. Sebab gapo tak dok? Sebab yo pande kato Quran hadis ni bawoh. Ha, yo tok hok atah, ilmu dio ni duk atah daripado hok lain lagi. Keno ngaji ngan kito, tak ngaji ngan kito, bawoh. Semuo puak demo keno ngaji ngan kito, bawoh lagi. Itu apo yang kato, yadhunnuna, sangko mereko itu. Napok tak? Ha. Yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Ha, tu panggil kato perkaro-perkaro yang kito itu keno menjauhkan diri. Jauhkan diri kito daripadonyo. Innahum ittakhadhus syayatina awliya'a min dunillah wa hum yahsabuna annahum muhtadun. Kiro lagu tu, tu buke kok lain dok. Datuk hok jadi sebab kito buleh keluar tubik pado syurgo tu. Napok tu dok? Hok tu hok jadi pusing aka ore hok pasal tu tu. Sangko kato dapat hidayah, duk di atah jale hidayah. Lah, buke. Ha, buke. Napok tu dok? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak pernah tunjuk ajar akan ini pekerjae bagi umat dio. Napok tu nah? Ha, tu dio. Baik. Dan su'aluhum, mitok pulok. Ha, ni masalah mitok. Seru sajo dok, mitok. Al-hajat, akan hajat-hajat. Nok gapo? Nok pangkat ko, nok sembuh daripado penyakit ko, nok gapo lagi? Ha, nok wi anok ngaji buleh ko gapo, kato gi. Ha, lagu ni tok leh nah, dale Isle kito tok wi lah ni. Apo kito berhenti lah, apabilo yo tok wi lagu ni kito tok soh, berhenti lah. Ha, buke berhenti kerano ore tu ore ni dok, berhenti kerano Allah Subhanahu wa Taala. Berhenti tok soh kaji. Wa sarfu syai' minal ibadati lahum syirkun akbar. Ulama kito kato, yo kato, kito memalingkan sesuatu daripado ibadat bagi mereko itu makburun tadi itu, apo makburin tu, syirkun akbar. Gapo ibadat dikehendak sini? Ad-du'a. Sebab gapo buleh panggil kato doa tu ibadat? Kerano Nabi kato, "Ad-du'a huwal ibadah." Doa adalah ibadat. Ud'u, apo namo Allah Subhanahu wa Taala kato, "Innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin." Ore yang takabur, tok se seru, tok se doa kepado aku. Ibadat situ makno doa. Mako Tuhe menamokan doa tu ibadat, Nabi menamokan doa tu ibadat. Mako ulama kito kato, kalu kito palingkan sesuatu daripado ibadat makno doa kepado mereko itu, ore yang meninggal tadi itu, syirkun akbar. Syirik besar. Syirik besar ni makno kan? Khalidan mukhalladun fi nari jahannam. Kekal api nerako. Duk situ. Ha, walaupun nok setaro mano pun hebat atah dunio ni ning, kekal api nerako. Ha, ni nyanyo, sebab tu ulama suruh kito ngaji belajar ni, nyanyo sungguh lagu ni. Ha, sebab tu kito jange kace nah, tok soh kace. Jange lawe Allah Subhanahu wa Taala. Jange lawe. Wa may ya'sillaha wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abada. Lawe Tuhe biaso ni jange, tak ado. Aku ilmu banyok, aku anok murid berjuta-juta di belake aku. Oh, aku gitu, aku gini. Jange. Tak ado ngan Tuhe. Tunduk kepado Tuhe. Ha, tunduk kepado ajare Allah Subhanahu wa Taala. Buke tunduk ke ambo, buke tunduk ke tok guru, tok guru ni dak. Tunduk pado ajare Allah Subhanahu wa Taala. Baru kito selamat. Habih situ. Kemudian, wa ammal ish uqufu indal qubur wat taharri ijabatad du'ai indaha. Adapun kito mendiami, apo lagu mano? Makno kato kito duk situ, di sisi kubur. Di sisi gapo? Di sisi kubur. Dan kito cari tepak di kubo tu untuk gapo? Cari tepak ijabatid doa, ijabatad doa. Ha, demo kato kalu nok wi doa tu derah sikik terimo, keno gi di kubo tu gi sini. Pegange lagu tu. Di sisi ulamo kito yang sepakak sebulak soro tepak te ulamo kito ni, wak lagu tu, indaha, di sisi kubo, wa misluhu, dan umpamonyo, di sisi, makno di misluhu, ai mislul uquf tadi itu, kito duk wukuf ni makno kato kito duk diri. Ha, tu. Makno kato kito duk sepengoh, duk iktikaf sajolah. Ha, duk gitu. Ha, tu. Seumpamo tu. Wa misluhu salah. Seumpamo semaye, mano? Fil masajidi, dale masjid, allati fihal qubur. Makno kato masjid hok ado kubo dale. Ha, masalah kito hok sekali lalu dulu deh. Kito nok kecek insya-Allah apo hukum, apo namo, masjid apabilo bino di atah kubo, ado masjid. Kemudian wak ri ore mati masuk dale masjid tu. Ha, tu bab lain. Ataupun masjid tak ado wak lagi ni kubo, mai wak masjid atah kubo tu. Ha, tu suku pulok. Tetapi nok kecek di sini, hok ulamo kito kato, sejik masjid kan mari kubo duk dale tu. Hukum gapo kito semaye di masjid hok kubo duk dale masjid tu? Negeri kito tak ado, alhamdulillah. Masya Allah, sungguh ulamo kito ni kerijo sungguh. Allahu Akbar. Gi tengok mano-mano tak ado. Ha, tigo pak ti wilayah bawoh ni tak ado lagi lah kito tengok ngan mato. Napok? Ha, tapi duk negaro Arab kito gi tengok duk dale masjid. Nah, duo tigo pak, semile, 10 katik kubo dale masjid. Allahu Akbar. Ha, tak kiro Arab, tak Arab masalah ni dah. Allati fihal qubur fahuwa, mako hukum lagu mano hai tok guru? Fahuwa minal bid'i al munkarah. Daripado rengkoe yang diingkarkan, yang dikeno celo, yang dikeno ingkar dale ugamo kito. Wajib di atah ulamo itu ingkar dan wajib di atah umara, makno pemerentoh tadi keno ambik tinoke. Pah kalaulah ulamo pakak senyak, umara pakak senyak, ha, awamun nas napok kato hok tu lah ugamo. Napok tu dok? Ha, napok hok tu lah adalah ugamo. Adopun masalah kato, pah nok hukum lagu mano kito gi Masjid Nabawi tu, kubo Nabi duk dale masjid. Ha, bab lain hok tu, insya-Allah Taala. Kito akan kecek satu per satu. Napok tu dok? Kerano asal kubo Nabi dengan Masjid Nabawi bendo suku-suku. Nabi kito duk taruh tadi tu dale hujrah, bilik Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha. Buke taruh dale masjid. Setengoh-setengoh dio mato, ha, tengok Nabi duk dale masjid. Dok. Mako nok peluahkan maso Saidina Umar, maso tu, maso ni, tak peluah balik hujrah. Balik mano? Balik bilik hok Aisyah ni. Mari balik tabi'in, atba'i tabi'in, mari peluah. Ulamo zame tu ingkarnyo mano? Akan tetapi, ha lah, mugo kato wak doh. Ore pun tak nyok pehe mano, ha, tak apo. Tasahal ulamo lah. Tapi nok gi wak qiyas tak leh lah situ tu. Napok tu dok? Ha, kuburiyun dio duk ambik lagu tu, jale-jale ni dio celoh-celoh lagu tu. Napok? Dio ambik dalil-dalil syubuhat lagu tu, wak kerijo, dio kerak ambik, kerak ambik, lagu tu yo. Ha, sebab tu apabilo kito belajar jadi molek, tengok jadi jelah tu, ore panggil kato hujjatuhum dahidatun inda rabbihim. Tak ado gapo kali. Cumo kito tengok molek hujah dio lagu mano. Napok tu dok? Ha, keno perhati tengok. Ghalib ke ulamo kito kato hujah tu buke hujah bagi mereko, hujah di atah mereko. Ha, sebab tu keno perhati, keno mengaji jadi molek. Kito ni kan sunniyin, ngaji molek. Buke ngaji nok balah ngan ore dok. Ngaji untuk nok mempertahankan diri kito daripado pehame yang saloh. Dan nok menyatakan pehame yang betul kepado ummah. Banyok tu yo. Awamun nas dio ikut ore hok tahu, tapi kito gi dengan ilmu pengetahuan. Jange gi dengan maki ko ore, tak leh. Ha, melainke hok peseng, hok teruk-teruk tu lain lah. Ha, tu bab lain, bab istisna pulok. Napok tu dok? Ha, bab istisna yo bab lain pulok. Baik. Wa fis sahihaini an Aisyah radhiyallahu anha annahu sallallahu alaihi wasallam qal fi maradihi alladhi lam yaqum minhu. Dan di dalam Sahih Bukhari dan Muslim daripada Aisyah radhiyallahu anha bahawasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, bilo sabdo? Kato bilo? Maso dio duk penak teruk doh. Yang sakit ni panggil sakit yang tak hinggo daripadanya. Ha, sakit yang tak hinggo daripada. Nabi duk tutup muko dio dengan kain sejuk yang Aisyah tu tok atah dahi dio. Lalu dio buko muko dio dengan caro kejut. Lalu dio kato kan, "La'anallahul yahuda wan nasara ittakhadhu qubura anbiya'ihim masajida." Melaknati oleh Allah Ta'ala akan Yahudi dan Nasara, mengambik mereka itu kubur-kubur nabi mereka wak sebagai tepak duk seru, tepak ibadat lain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuhe kato, "Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahada." Tulih depe masjid gitu ayat Quran. Tapi dale tu ado perkaro-perkaro yang diseru lain pado Allah Ta'ala. Jadi belawe. Masjid tepak kito nok seru Allah, buke seru lain daripado Allah. Yahudi ni dok, Nasara ni dok. Yo seru lain daripado Allah Ta'ala. Seru gapo? Kubur-kubur. Kubur biar, kubur-kubur nabi-nabi dio lah. Ha, tu kubur ore-ore soleh di sisi dio tu lah. Mako kito ni ore Isle, bulehkah kito nok wak perangai supo ngan ni? Tok leh. Ha, kuburiyun dio kato, kalu gitu, Yahudi kato Allah Tuhe, Nasara kato Allah Tuhe, kito kato Allah Tuhe, tok leh kato lagu tu. Ha, yo pandai. Kito ke tok de kok mano, siak ngan hal tu. Oh, keno je loh, ha. Ish. Yo buke situ. Kenapo? Yo buke situ. Caronyo tepak ore kafir tu, ore kafir make duit rebo. Kito tok leh make duit rebo. Pah, kalu ore hok biaso nok mulah kato, ha, duit samo duit yo. Rebo tok rebo ni arad. Arad ni tok kekal duo maso. Tu habih licing dah. Itu panggil woh mulah mereko. Tok leh lagu tu. Yo nok samo lagu mano di antaro al-haq wal batil? Pah kalu demo kato al-haq makhluk dok? Makhluk. Al-batil makhluk dok? Makhluk. Samo yo? Tok keno lagu tu. Air najih denge air mutlak samo-samo makhluk Tuhe belako. Ha, kalu gitu, minum air najih pun tak apo. Cubo wak contoh ke ambo sikit. Ha, tok seh. Ha, tok seh tu makno fitrah yo tok leh nok terimo tu. Ha, sebab tu kito ore Isle hok pehe Isle sungguh nok guno ni, otok. Ha, yo hujah mari kito keno proses wi buleh. Denge ilmu pengetahue. Sebab tu keno ngaji wi molek. Napok? Ngaji wi molek. Kato gapo mereko itu duk nok sangat. Oh, berat ni. Ha, masalah berat. Nah, Allah Ta'ala melaknat ore Yahudi dan Nasara, mengambik mereko itu kubur-kubur menjadi buat kubur-kubur puok-puok paro nabi-nabi mereko. Wak gapo? Masajida, wak tepak seru lain daripado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha, ning maksud hadih sungguh. Masajid makno tepak yang kito duk wak amal ibadat. Ha, tepak sujud, sujud tu panggil ibadat. Mako masajid iaitu tepak wak amal ibadat. Hari ni ore wak ambik kubur, buleh kito tengok denge mato kepalo kito di negaro, sujud sungguh kepado kubur. Sujud. Tapi pak kito tak dok lah, pak kito tak dok, alhamdulillah tu. Nok ado lagu mano ulamo-ulamo kito dah hebat lagi, tapi sikit lagi nok tahu main mano. Napok tu dok? Ha, nok tahu main mano. Sebab ore kito ni, ha, kelamo-lamo pakat duk die belako, senyak belako, tak leh. Napok tu dok? Ha, sebab tu tok soh. Fattaqullaha ya ibadallah. Habih situ dah. Ha, sikit dah. Cepat sikit ya. Az-zabhu wan nahru 'indal qubur. Ha, ni tok leh kan? Ha, ni ha, sebut kato tok leh ni raso dio lah. Kade jiwo manusio tok leh nok terimo mano. Ni bendo tok leh. Ha, tapi bendo tegoh dale ugamo. Ha, bendo tegoh dale ugamo tu hinggo sikit kito guno lagu tu dah. Kato tok leh ni, oh, yo beraso. Manusio kito ni tok leh nok lare-lare dio. Allahu Akbar. Pelik gak tu. Semeleh az-zabhu denge an-nahru. Bahaso kito semeleh belako. Tapi dale bahaso Arab ado bezo sikit dah. Az-zabhu makno kato kito tido mugo. Baru kito semeleh, seumpamo kambing, lembu, gapo tu kito tido dio tu semeleh. An-nahru semeleh dale keadae berdiri, seumpamo uto. Nahru di sini. Tekok uto sini. Kalu zabhu di sini. Napok tu dok? Ha, tu bezo di antaro bahaso Arab. Bahaso kito semeleh belako. Semeleh uto, semeleh lembu, semeleh kambing, semeleh belako. Tapi bahaso Arab panggil nahr. Zabh. Ya, tu nah. Di sisi kubur, gi semeleh kubur. Ha, ni ado ore-ore Arab jahiliyah ni yo amal lagu ni. Ha, yo amal lagu ni. Mako Isle mari ni nok perapuhkan, nok menglenyapkan amalan-amalan itu, tok seh wi ado. Lagu mano kato? Fa in kana dzalika taqarruban ilal maqburin liyaqdu hajatan li syakhsin. Ha, tengok molek. Tengok di atah niat. Buat samo tapi niat tak supo, tengok. Rupo sembelih di kubur belako, tapi niat dio keno tengok. Nak tahu lagu mano niat dale hati kito nak tahu, tanyolah. Mai wak, wak apo lagu ning? Ha. Mako jiko adolah demikian itu perbuate, iyo nok mendekati kepado tue empunyo kubur tadi itu, supayo gapo? Supayo ahli kubur tadi itu mengqadakan hajat-hajat, wak hajat-hajat hok yo nok bagi sore, makno tue hok buat tu lah. Mako natijoh ore wak kijo lagu ni, fahuwa syirkun akbar. Perbuate panggil syirik besar. Syirik besar makno kekal nerako. Bakal lulu gitu, tak tubik doh. Ha, ni tak leh. Nah, mako alhamdulillah, dulu ado hok ni ni, moh kito ni ado. Tapi nyo sere di ulamo kito habih licing. Nah, tak dok doh. Ha, habih doh, habih doh. Nok cari make biaso tu tak dok doh. Yo bose-bose tu tak dok gapo, nok cari make yo sangat. Sebab tu kito nok jadi tok guru ni wi kenye katik doh. Ha, wi kenye katik. Ado duit le kocek. Ado tepak kediame, kenderae hok namo kito sediri tu sene tu. Yo tak keno dok begaduh hok mano-mano. Allah, kalu nok cari make ni jadi belako. Ha, ni panggil kato bendo-bendo yang jadi tak layok manolah kito jadi pendakwah lagu tu, tak layok. Nah, tak layok. Baik. Ha, ni buke kito nok kato kepado mano-mano. Cumo kito nok oyak sipak kato, sipak sikap kito keno duk lagu tu. Barulah selamat, nah. Fahuwa syirkun akbar. Wa in kana li ghairi dzalika fahuwa minal bid'i al khatirah. Kalulah dok, yo tak dok niat nok mendekati pado si mati tu supayo nok wi hajat gapo-gapo, semato-mato yo nok wak gapo, nok wak biaso ning, nok pelepah ke nok gapo. Nah, tapi tak dok iktikad kato nok mendekati dio. Kalu tak wak jadi gitu jadi gini, tak dok iktikad sapa situ. Mako hok lagu ni panggil bid'atil khatirah. Masuk dale rengko hok besar pulok. Bid'ah ni doso besar. Ha, doso besar. Sebab apo besar? Kerano dio memunohkan wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ha, tapi alhamdulillah, tak dok mano doh ni ni. Ha, maso kito pak jare buleh nok tengok doh. Ha, jare nok buleh tengok. Sebab tulah ore hok biaso dok nok lagi lagu ni, yo belah ni kalu kito baco, oh, saye lah, saye, saye, dok saye caro dio. Nah, tak soh saye lah lagu ni, lepah-lepah wi gi, ha. Nah, bendo-bendo tak molek lagu ni, zalim ke diri. Pah ore hok wak lagu tu doh, mano wak gano yo tak tahu, minto ampun lah kepado dio. Mudoh-mudohe Allah Taala apun bagi dio. Nah, kito tak soh, kito tak soh. Tak soh jale mengikut jale ni tu, tak soh. Wa in kana li ghairi dzalika fahuwa minal bid'il khatirah allati hiya min a'zami wasailisy syirki. Sebab gapo jadi rengko yang bahayo? Kerano dio itu adolah sebesar-besar jale nok bawo kepado menyekutu akan Allah Subhanahu wa Taala. Kito ore awe gi wak lagu tu, tak dok piyo lare, tak dok tahu. Bezo tak leh doh. Hati ni nok bezo tak leh. Pah kalu wak hok ni keno, keno, saloh, saloh. Napok tu dok? Ha, ni nok wi kito pehe wi jadi molek nah. Ha, pehe wi jadi molek. Ha, tak soh dok pehe lah bendo lagu ni. Kalu kito tak pehe bendo lagu ni, Tuhe wi rezeki pado kito. Allah. Buke dok baco ajare hok ning ni kito nok gi bubuk makuk pingge sapo-sapo dok. Nah, supayo nok wi samo-samo kito ni buleh selamat dan berjayo. Buleh ado makuk pingge mah denge perok dale syurgo kekal abadi di sano. Hok tu, hok nok. Nah, tak soh dok bubuk lah sining. Qul innama hadzihil hayatud dunya mata'. Sikit yo. Ha, tu wa innal akhirata hiya darul qarar tu tadi kito pege molek hok tu darul qarar, tetap kekal di sano. Ingat nah kato hok sano kekal, hok sini tak dok kekal ni. Tak soh dok nok tu nok ni lah. Ha, bendo hok tak keno kito we tubik. Kenapo? Ta'atan lillahi wa li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Taat ke Nabi, taat ke Tuhe. Buke taat pado ore tu ore ning. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, la aqra fil Islam. Tidok ado sembelih di kubur rupo lagu ni ni dale Isle, tak dok. Hadih ni mari kerano nok membatalkan amale-amale ore jahiliyah dulu, yo suko sembelih di kubur kerano nok mendekati ore hok mati di sisi ore-ore dio, ore-ore soleh. Mako Isle kito tak se wi wak lagu tu. Nah, kalu kito nok wak kambing, wak gi rumoh tok guru, sembelih wak gulai ke tok guru, jamu anok pondok ke, anok tok pake ke apo, lebih molek. Pado dok gi wak di kubur lagu ni tak leh. Gi di pondok mano ado tok pake hok tahfiz ke, di mano pondok mano-mano hok mulio-mulio, tok guru hok hebat-hebat, wak gi tujuh eko kambing ke 15 eko kambing. Ha, kito gi wak wi ke dio. Nah, ngan gulai ngan gapo. utamo, lebih molek lagu tu. Nah, hok tu hok lebih molek, hok tu hok keno. Hok pesen ni tak keno. Piyo kato tak keno? Nabi Muhammad kato tak keno, buke ambo. La aqra fil Islam, tidak ado gapo? Tidak ado sembelih pesen ni dale ugamo Islam. Rawahu Abu Dawud wa Ahmad. Imam Abu Daud dan Imam Ahmad royak. Wa qala Abdul Razzaq Sanani, tamboh mari, kanu ya'qiruna 'indal qabri baqaran aw syatan. Didapati mereko itu ore jahiliyah, yo sembelih binate ternok ke tu di sisi kubo. Samo ado binate tu gapo? Baqar, baqaratan, lembu ataupun syah, kambing ataupun biring ataupun kibah. Yo wak kijo lagu ni semuo. Mako Islam kito mari, Nabi Muhammad kato tok soh wak lagu ni deh, tok soh wak. Tak molek, tak keno. Habih situ. Kemudie bendo hok ditegoh lagi. Adat-adat di kito, perkubure kito ni dale Islam lah mano? Raf'ul kubur, akak kubo. Ziyadatun 'ala turabil khariji minha. Kito gi akak kubo tanoh tu lebih daripado hok kito gali naik mari tu. Tak leh. Lagu tu tak disokongi di dale ugamo kito. Imam Syafi'i nok setaro tu lah. Napok dok tu? Nok sejekan ning yo. Wi naik kecil kato ini kubo. Takut huje mari yo rapak. Takut kito nok cako wi naik sikit pun tak apo. Wi kato ini adalah kubo, nyo tu lah. Nok bino yo tak suko. Ha, ni makno kato cerak-cerak doh lah, tok soh wak tok tahu lah, yo tahu doh tu. Tok soh dok sokong lah bendo-bendo lagu tu. Wa tajsisuha, dan kito wak jadi kapo. Kalu bahaso kito gak kace puri, wak jadi, ha tu, wak jadi batu tu. Ha tu, bino jadi molek. Yo lagu tu yo tak suko. Ha, maso Tok Gune Kebung dulu, ado, yo bejue masalah ni. Ha, yo bejue jugo, bejue masalah mencucikan perkaro-perkaro tu. Ha, katok sungguh zame tu. Sebab tu, alhamdulillah, jadi ado batu yo lah, batu nese gapo umpamo tu yo lah. Ha, tu tak apo lah, hok tu tu. Ha, tu. Wal kitabatu 'alaiha, dan tulise, kiro kato perkaro yang di tak sokongi jugo dale ugamo kito. Nah, setengoh ulamo kato makruh, setengoh ulamo kato hare. Nah, hok jale kato makruh, ha? Jale gitu, hok kato hare, tak leh. Ha, hok kato hare ni kato tak leh. Napok dok tu? Ha, yo ado duo pendapat, nok royak kan, royak duo. Wal bina'u 'alaiha, dan bino di atasnyo, ha, bino tak leh. Ha, bino wak jadi, apo namo, tepak. Ha, tak leh lagu tu. Bino pehe nah, bino, kito bino lah kubo tadi tu. Hias tu. Cubo kito tengok, apo namo, kalu kito sekare lah ni kito nok tengok gapo-gapo, ha, kito tengok dale internet, dale gapo ni, kito tengok rupo-rupo dio. Napok dok? Tengok dale rupo-rupo dio. Buleh kito tupe, buke dalil syarak. Tetapi kito nok tengok rupo. Dok tu. Ha, tapi keno hok sungguh lah. Hok tak sungguh tak leh, ya. Keno tahu jugo. Utamo-utamo tanyo ore alim, ore gapo, yo wak tubik gambar gapo. Kuburiyun, yo nok guno, yo bino kubo mace mano. Kubo di sisi tu, yo tengok. Yo bino lagu mano. Ha, tu ado rupo. Lagu tu tak leh. Wal qu'udu 'alaiha, kito gi duduk di atah kubo tu tak leh. Nah, gi duduk ni kubo, kito gi duduk atah tu tak leh. Napok tu dok? Ha, tu dio. Fa kullu dzalika minal bid'ah, semuo itu daripado rengko, allati dhallat bihal yahud wan nasara, yang menjadi sesat dengan sebab perbuatan itu oleh ore Yahudi dan Nasara. Ha, apo tengok? Kubo ore Yahudi, ado ngan tulise, ado ngan bino, ado ngan bungo. Nah, ado ngan air bau, ado tu ngan ado ni, cukup lekak. Tu kubo-kubo mereko. Kito kubo ore Islam, tak leh wi ado lagu tu. Mako kalu kito gi bino supo ngan mereko itu, itu cek kato kito berpengaruh dengan al-Yahud wan Nasara. Mako kito tok sir dah lagu tu sebab kito ore Islam. Ha. Wa kanat min a'zami dzara'i syirk. Didapati perkaro tersebut itu sebesar-besar jale nok bawok kepado syirik. Ha? Mari ore awe tok tahu gapo, ulamo pakat senyap belako, misal kato, tok soh jadi gitulah deh. Hanyo pujo sungguh. Ha, nyo pujo sungguh. Ha, tu pah kito duk le, apo namo, dale kejahile gatik, kok mano gatik, jadi pite molek gatik. Ha, tak ado apo. Punoh lah kito dengan ugamo. Fa an Jabir radhiyallahu anhu qala naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tegoh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Setengoh kato tegoh tahrim. Ha, asal tu. Yo tak tegoh, tegoh tahrim, lare. Tak leh. Setengoh kato dok, tegoh apo namo? Ha, makruh. Ha, duk khilaf di antaro duo ulamo tu. Ha, tapi hok beraso kito sedak nok jale tu asal pado tegoh, mano tegoh? Hare. Bahawa kita itu mengkapurkan, makna kapur, wak jadi kapur. Bino tu lah. Ha, kubur. Wa ay yuq'ada alaihi, duduk di atas tu. Wa ay yubna alaihi, bino. Wa ay yuzada alaihi, tamboh tanoh di atas tu. Wa ay yuktaba alaihi, dan ditulih di atasnyo. Tak leh. Tulih go tu, tulih go ni. Terutamo ayat Quran tu, jange duk tulih lah di kubur. Nah, hok tu tu masuk dale kito menghinokan akan ayat Al-Quran, tak leh. Ado mau rama pakat tulih belako. Rama buke hukum syarak. Hukum syarak ni yang dikatakan dalam apo hok Nabi kato, apo hok Allah Subhanahu Wa Taala kato. Hok tu hok mano hukum syarak sungguh. Ulamo mai royak kato gini, gini, gini. He tu dak? Ha, ni kito tak ado maso nok syaroh jadi berpanjang ni. Rawahu Muslim wa Abu Daud wal Hakim. Hadis sahih lah. Ha, akhir iaitu 5 minit, as-salatu ilal qubur wa indaha. Kito semaye menghadap ke kubur dan kito semaye di sisi kubur. Semaye limo waktu nah. Ha, semaye mayat buke. Ha, Al-Quburiyun yo pandai, yo nok mengajakkan ore suruh gi wak amal ibadat semaye be di kubur, yo kato, ha, tengok, kalu tak leh Nabi tak mai semaye ngah. Ha, hok tu lain. Napok dak tu? Allahu Akbar. Yo buke tu. Ning pekaro yang kito sembelih keno ngan hukum syarak. Ning hok pekaro yang gapo namo? Curi mari. Ha, samo di antaro. Beli, jual beli ngan curi samo. Ado mau kato aye belako ko curi ngan beli samo. Hai. Aye tu aye lah, tapi hukum tu tak samo. Ha, tu jange wi mereko ini duk jadi putar belik nah, jange, jago molek. Wassalah ilal qubur, menghadap kepado kubur dan di sisi kubur. Fa an Abi Marthadin Al-Ghanawi radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, la tusallu ilal qubur. Jange semaye menghadap pado kubur, wala tajlisu alaiha, dan jange kamu itu duduk di atas kubur. Jange duduk di atas kubur, tak leh. Napok tu dak? Gi duduk atas kubur tu tak buleh. Hok molek sekali, kito gi ziaroh kubur, kito berdiri. Berdoa dale keadae berdiri, molek sekali. Kerano nok keluar tubik daripado khilaf. Nah, keluar tubik daripado khilaf ni aula, molek sekali. Kito berdiri, kito doa. Tak apo. Tapi buke gi mitok daripado dio lah, kito mitok doa untuk dio. Ya Allah, merahmati, cerahkan kubur dio, jadikan kubur dio, ha, kebun daripado kebun syurga, jauh daripado dio tu azab kubur gini. Ha, tu hok nok. Buke dok gi mitok. Mitok Allah Subhanahu Wa Taala, mitok tu. Napok tu dak? Hok tu lah hok mano kato ado lagi ko hok lebih daripado Tuhe? Mitok Tuhe lah. Ha, tu. Itu ajare Isle hok sebenar. Rawahu Muslim. Nah, wa an Abi Sa'idin Al-Khudri radhiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-ardu kulluha masjidun. Makno kato, bumi semuo ni buleh kito semaye. Wak tepak semaye buleh. Melainke tepak hok tak leh kito nok semaye, ish, illal maqbaratu wal hammam. Melainke bilik air dengan kubur. Makbarah ni makno kawase kubur tu jange wak semaye. Ha, jadi wak semaye limo waktu situ, tak leh. Ha, ni mari dengan makbarah. Sebab tu mari hadis, ha, demo kato, ai, apo namo, kito buke duk, apo namo, duk semaye kok tu, dak, makno kato kawase kubur tu tak leh. Ha, Nabi kato, illal maqbaratu. Makbarah tepak kawase tu. Tak leh gi duk semaye limo waktu situ. Masjid tu nok semaye. Kito di balik lah, nah. Ha, tapi pak kito tak dok ni, nok hok ngaji teori kato. Jadi terbalik ore Isle kito, setengoh-setengoh daripado ore Arab sendiri pun. Ha, noh. Masjid ore tepak suruh semaye, tak ado beraso nok semaye, nok gi semaye kubur. Kubur tepak ore lare. Yo lare. Syekh tu syekh ni ko dak, Nabi Muhammad hok lare, alaihi salatu wassalam. Hadis ni pun sahih, Abu Daud royak, Tirmizi royak. Nah, sebab tu kito itu keno berhati-hatilah. Nah, semaye bumi banyok lagi. Nabi tak suruh semaye duo ye dale hadis ni lah, iaitu kubur dengan kawase kubur tu dengan bilik air. Sam'an wa ta'ah, ta'ah. Sudah, dengar ta'ah, dengar ta'ah. Wak supo. Napok dak tu? Ha, ni sayo baco dengan caro cepak-cepak lah ni. Napok dak tu? Sayo baco dengan caro cepak-cepak. Kalu nok syaroh tu, panje lagi lah. Panje lagi kalu nok syaroh tu. Akan tetapi, insya-Allah Taala, kito akan mendetailkan pado Bab lain pulo, insya-Allah. Ha, kito mendetail pulo sembelih pese mano di sisi kubur, rupo lagu mano, semaye rupo lagu mano, kito akan nakal pendapat-pendapat ulamo kito royak mari. Ha, ni wi pade dengan kelah 8. Nok gi kuat berdoa tadi tu, takut jadi kito tu pening. Nah, deh. Ha, mako kito ambik sebagai khulasah dulu. Kato jange kito wak nah bendo hok yang ditegoh mari. Berapo perkaro? Iaitu tigo perkaro ulamo kito mari. Jange duk seru lain pado Allah Taala di kubur. Jange duk sembelih lain pado Allah Taala di kubur. Jange duk semaye menghadap kepado kubur dan di sisi kubur. Semaye limo waktu tu. Semaye mayat tak apo, sebab Nabi wak kijo. Adapun semaye limo waktu, jange. Sebab Nabi lare. Wak samo di antaro semaye mayat dengan semaye limo waktu tu tak leh. Seumpamo demo wak samo di antaro aye yang kito beli dengan caro halal dengan aye yang kito curi, mako kito wak samo. Sebab kito kiro kato itu aye belako. Iyo pun halal make. Yo tanyo kito, halal dok aye make? Halal. Pah tu, wak apo kato hare? Sebab mu curi. Ha, tu. Ado tegoh heso lagi, buke kiro di jenih tu sajo. Napok tu dok? Sebab tu keno panda duk pehe, keno panda duk kiro. Kerano musuh Allah Subhanahu Wa Taala, yo duk kiro. Ha, yo duk puta, yo duk belik sie dan male. Tak berhenti-berhenti. Mako kito sebagai ore Islam keno duk tahekan caro kebatilan mereko daripado amalan ibadat kito, supayo gapo? Supayo kito tak bersamo dengan mereko di dale api nerako. Nas'alullah subhanahu wa ta'ala as-salama wal afiyah. Itulah sedikit daripado pengajie kito male ning. Mudah-mudahan kito buleh dapatnyo ambik pengajaran daripado apo yang kito mengaji ni lah. Mako samo-samo kito berdoa kepado Allahu Jalla wa Ala supayo Allah Subhanahu wa Taala berikan taufik dan hidayah kepado kito. Mudah-mudahan kito buleh amal dengan ilmu pengetahue yang kito dengar daripado ajare yang disampaikan oleh para-para ulama kito yang ado di dale buku kanak-kanak kito kelah 8 ini, iaitu Ula Sanawiyah. Dan jange kito terlupo, samo-samo kito sebarlah pengajie kito kepado ore-ore yang berkenae, hok duk bawoh retahe kito dan kawan-kawan kito. Mudah-mudahan kito masuk di dale ore yang sebar ilmu pengetahue. Yang ketigo, marilah samo-samo kito ta'awanu 'alal birri wat taqwa dengan tenago kito, dengan harto kito, untuk kito menjalankan barnamij caro-caro dakwah Islamiah yang sahihah daripado kitab Allah Taala dan Rasul sebagai pehame ulama-ulama muktabar. Mako itulah sedikit daripado pengingatan pado akhir majlis ini. As'alullah subhanahu wa ta'ala bimannihi wa karamih an yaj'alana wa iyyakum mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah. Allahumma ahsin aqibatana fi umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma irfa' 'anna al-bala wal waba wal corona ya rabbal alamin. Allahumma ishfi mardana wa mardal muslimin. Allahumma arham mautana wa mautal muslimin. Allahumma inna na'udzu bika minal baras wal junun wal juzam wa min sayyi'il asqam ya rabbal alamin. Allahumma inna na'udzu bika min jahdil bala wa darakis syaqa wa su'il qada wa syamatatil a'da. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdika wa rasulika nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.